ubusanzwe ngaho iwacu kumubona tubona ibintu byarahindutse ko kera twararima tukimbura ugasanga yuko nk'ubu ikiri hanze imvura igwa ari nyinshi hanyuma igatwara ubutaka tukaba tutasimbura neza. Amashamba kera amashamba yarakiriho menshi, ni ukuvuga rero n'imvura ihaye iragwa amashamba ahari imvura ntiyaba nyinshi cyane yashigwa ku rugero rwiza. Ubu rero kubera amashamba yagiye arahitamwe n'inkukura y'amashamba yose yarahavuye ubu hari ubugaragwa rero. Igituma nuko akesi kera wasanga hari ibiti bitandukanye byatuma ikirere imvura mu kugwa igwa neza, bitumwe no hari ibiti, hari ibintu bijanye n'ibiti byasanga bigwiriye, ariko ubu ubugaragwa bwarateye bugasa butuma ihindagurika ry'ibihe rihaba. Kugira ngo igwe neza ubuhuye birashobora kubona ikirere, urabona yuko cyahindaguritse, ibiti baratera bikanaga neza, umuyaga ukabitsa mugabo urumva isi iyo mvura rero. Ubu rero ko bubera habuze ibyo biti bisakara rero aho hantu biguma imvura rero ingwi gire aho yoguye ikakibitana inkukura nyinshi, ikazizana inkukura nyinshi rero icyo bituma rero imvura ubuye itakigwa neza. Ubuye tubifashijwemo n'amashyirahamwe atandukanye ariko batwigisha kugira ngo tumenye kurwana n'ihindagurika ry'ibihe mu bijanye no guca imikobeko, gutera ibiti no gukora ibindi by'ibihomoka duhari tumigana ngaho iwacu ku Mubone. Ivyo rero bizotuma dusubirana akanovera isi yacu.